Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Amayi pene mulungu omalizira kumuona Bingu ali moyo. Pa 5 April mu chaka cha 2012 mdziko muno munagwetambula chisoni pamene mtsogoleri wa dziko lino ngwazi Professor Bingu wamuthalika anamwalira. Iyeyo anagwa ku nyumba ya chifumu pamene anali akukumana ndi nduna za boma, aphungu komanso akuluakulu a nthambi za boma mdziko muno. Tsikuli linali labwinobwino monga amakhalira masiku onse, mamawa kutacha monga mwa masiku onse. Mtsogoleriyu pamodzi ndi mkazi wake Akalista Chimombo Muthalika anakonzeka kuti akadye kazutsa. Harrison Mackenzie Nkhoma omwe anali mkulu oyeza ndi kulawa chakudya ku nyumba ya chifumu anavomereza kuti chakudyachi chinali bwinobwino moti mtsogoleri pamodzi ndi mkazi wakeyo anayenera kudya. Ndipo ali mkati mokudyapo kunabwera amayi Elizabeth Mvinda omwe anali mkulu osamala nyumba ya chifumu ku Lilongwe. Iwowa anayamba kuyankhulana ndi Bingu mmene angagwirire ntchito pa tsikulo. Bingu anawawuza Mvinda kuti pa tsikuli samwa tii amene amayenera amwe nthawi ya 10 koloko mmamawa. Bingu wamuthalika atamaliza kudya chakudya cha mmamawachi, mtsogoleriyu analonjika ku ofesi kwake komwe amayenera akayambe kugwira ntchito. Anasogozedwa ndi mmodzi mwa achitetezo ake, Bambo Francisco Gideon omwe ananyamula mchikwama chawo. Gideon anatsegulira mtsogoleri wa dzikoyi chitseko cha ofesi kenako natsekula madzenera a ofesi iyi kuti mpweya wayaziyazi uzifikamo. Mwachizolowezi mlembi wawo Mrs. Flora Muhala anafika kuti awapatse moni, koma anapeza kuti Bingu akulankhula pa foni ndi anthu ena. Pafonipa Bingu anawuza Albert Mungomo omwe anali mkulu wa owona za atolankhani uja amati State House Press Officer ku nyumba ya boma kuti akonze msonkhano wa atolankhani omwe mtsogoleriyu akufuna ayankhule ku mtundu wa Amalawi zokhuza nyengo ya Pasaka. Kenako anayankhula ndi wachiwiri kwa mlembi wa boma Anecton Muhola, wamkulu wa apolisi Peter Mukito, mkulu wa bungwe la ukazitape la National Intelligence Service NIS Abiton Kuntsaila komanso Reverend Bilegama. Pofika mnthawi ya 9:30 kummawaku Bingu anali atamaliza kulankhulana ndi anthuwa. Ndipo mndandanda wawo wogwira ntchito unali wokuti kuyambira mmamawa 10 koloko akuyenera akumane ndi Patricia Kliati, ndipo nthawi ya 10:30 akumana ndi Honorable Mrs. Margaret Roka Mauwa, ndipo pa 11 koloko akumana ndi Honorable Mrs. Agnes Penemulungu, ndipo nthawi ya 12 koloko masana adzakumana ndi Honorable Dr. Jane Kalilani, ndipo masana a tsiku limeneli mtsogoleriyu amayenera akumane ndi anthu awa. Nthawi ya 3 koloko masana Dr. Bruce Mundhale, ndipo pa nthawi ya 3:30 masana omwewu amayenera kukumana ndi Bright Mangulama. Ken Zikhale Ng'oma amayenera kukumana nawo nthawi ya 4 koloko masana, ndipo pa 4 amakumana ndi achikumbutso mtu umodzi. Bingu wamuthalika anagwa akukumana ndi phungu wa mdera la kumwera chakummawa mu mzinda wa Lilongwe Agnes Penemulungu, poyankhula ku komiti yomwe inasankhidwa kuti ifuze zoona zomwe zinachitika kuti mtsogoleriyu amwalire mwazizizi. Anawuza gululi kuti iwowa anali akulankhulana, ndipo pamene anali akuyang'ana pomwe analemba zoti ayankhule ndi mtsogoleriyu pozusa mutu wawo anangoona kuti Bingu sakusuntha pa mpando womwe anakhala. Bingu sakusuntha pa mpando womwe anakhala, ndipo mutu wawo unasamira mpando womwe anakhalirawo. Apatu Penemulungu anayitana mokuwa kunena kuti bwana, bwana, ndikuona kuti sakundiyankha. Bwana, ndinakuwa tsopano sakundiyankha. Ndiye ndinayimirira kuthamangira kumene ndinatulukira ku chitseko cha ADC, ndipo ADC omwe anali Cyprian Kondowe anabwera napeza amuthalika ali mmene ndinawasiyiramo. Aile Dicap kapena kuti ADC ndi mkulu wa chitetezo cha mtsogoleri wa dziko. Zitetelo
Bingu anatengeredwa ku chipatala cha Kamuzu Central Hospital kukapeza chithandizo kenako ku dziko la South Africa komwe anakamwalirira. Izizi ndi malingana ndi mmene boma linatiwuzira kuti anamwalirira ku South Africa. Amayi Agnes Penemulungu anali munthu yemwe anaona Bingu kumaliza ali moyo. Mu chaka cha 2013 amayi Penemulungu anasiya kukhala membala wa chipani cha DPP ndipo anali phungu oyima pawokha. Iwowa omwe anali phungu wa dera la kumwera cha kummawa mu mzinda wa Lilongwe anamwalira mu April mchaka cha 2019 atadwala nthawi yochepa. Pa nthawi nkuti ali membala wa chipani cha UTM